Hello, kong it lawm le ngual ka Zomipihte i dam kim tek hiam? Zomi le Zomi ka YouTube channel panin a thakin hong muak kik ing. Tuni January ni 10, 2026 ni-in news ngenna kong nei kik ding hi. I news ngen dingte ahih leh Zomi translation kingah ta. Zolandten Tedim la ding. ZNP, Zomi National Party, MP mi sagih om. NUG ngalkapte in BNRA te kap. AA in Sittwe khuapi kap kipan ta. Hih thute ngenna kong nei ding hi. Zomi translation kingah ta, Zomi Dictionary com. A beisa January ni 3 ni in ah i ngaklah mahmah ahi minam dangte in zong a neih khit uh Zomi translation pen kisin thei ta in update kibawl ta ding hi ci-in ngenna nei uh a. Tua mah bangin a app tawh ahi zongin iPhone te ah download thei dingin hong bawlkhia uh a. Zomi mipite kilungdam mahmah in kinuam mahmah hi. Tukum in ah en a nei pan ihi a, a beisa kum tampi lai in ah Halkha Chinte ahi zongin, Falam Chinte ahi zongin, Kuki Chinte ahi zongin ah, Mizote in ahi zongin, amau in amau pau nam ciatciat tawh Google Translation a nei khin ta uh ahi hi. Tua huhau in ei Zomite zong i khang lo ta a, a beisa kum khat hun lai-in leitung bup Zomi mipil misiamte le makai tuamtuamte i hanciamna tawh Zomi translation nei leng hoih ding hi. I mai-ah i mipihte in ah nei mang khin ta uh a, ei zong nei leng hoih mahmah ding hi. Bek tham loin tu tadihin bang ahih leh nakpi takin ah kinohciah khin ta, kizakai mahmah khin ta ahih manin hih pen a manlang theithei in vaihawm ding in ah ngaihsutna nei uh a, a beisa 2025 kum sungin a kivaihawm Zomi, leitung bup Zomi mipil misiam makai mi tampi takte i ngaihsutna le hanciamna tawh kum khat a cin ciangin hih bangin melmuh tongsan in ah a kizang thei ta ahi hi. Hih banga zat theih dingin a om hangin ah a vekin a kiman khin hi nai lo ahih manin a banban in ah zop tohtoh ding le bawlphat tohtoh ding le update tohtoh ding ci-in ngenna zong nei uh hi. Hih bang ciangcianga zat theih a melmuh a i zat theih pen nakpi tak lungdam huai mahmah hi. Hih banga i zat theih nadingin ah sum le pai tampi tak bei-in um a, ngaihsutna khuakte zangin hun tampi bei-in aw tampite sungkhia in ah a bawl uh ahi hi. Hih banga makai mipite le a ngim a tawl a kuamah tek Topa, na ngim a tawlnate uh a tamzaw thupha hong pia henla, hih bang mah in ah Zomite a dingin na lianpipite hong sem lai un ci-in thupha kong pia a, lungdamna kong ko hi. PDF Zolandte in Tedim la ding. PDF Zolandte in Tedim la ding. 2026 tukum sungin ah Tedim khuapi ka la ding uh hi ci-in PDF Zolandte in thusuahna nei uh hi. A beisa January ni 4 ni-in Chin State Tedim District sunga om Thuamwum muala SAC te khem lianpi pen PDF Zolandte le CDM Sihzin Sihzangte kipawlin na sim uh a, hih kikapna ah PDF Zoland lam ahi zongin ah mipi ngalkap lam panin SAC te tawh ni 10 sung bang kikapna om ci hi. Tua kikapna sungah SAC te mi 10 hing matin tua mi 10te sung lakah Zomi khat zong na kihel zel in ah tua ei mipa pen lungdam tuak mahmah in maitei mahmah hi. Ka u ka naute kiang tung ta ing. ka nu ka pa kiang tung ta ing a ci bang kekin lungdam tuak mahmah hi. Tua ding mah ahi hi, bang hang hiam cih leh SAC te in ei hong man le hong that ding a ut bang un ah hong bawl ding a, ahi zongin ei le ei kiman a, ei le ei kimuh ciangin ah ama tungah khut le khe a nga pen a om dingin ah ka lamen kei hi. Bek tham loin PDF Zoland te le CDM Sidin Sihzang te in zong tua kikapna sungah ngalvan ahi zongin a ui a tang tampi tak ka ngah uh a, SAC te lam panin a si a liam zong tampi om ci-in pulakna nei uh hi. Tua dungzui-in PDF Zoland te in Tedim khuapi pen tukum 2026 kum sung mahmah in ah ka la teitei ding uh hi ci-in ngenkhiatna nei uh hi. Hih a ngenkhiat ma-in kum thak ni mah in ah CC Chinland Council sunga om PDA Tedim a kicite in Tedim khuapi ka la ding uh hi ci-in pulakna nei uh a, tua hangin PDF Zoland te in Tedim khuapi ka la ding uh hi ci-in kam tawh tuhna ahi zongin a nei hiam cih pen kithei lo hi. Chin ngalkap lam pan CNA ahi zongin CB te ahi zongin ah amaute lam pen tu laitak ngal sungah kipawlkhawmin na semkhawm uh a, tu laitakin Falam ngam sung kikap kidonate ah zong CB le CC te a kipawlkhawm ahi uh hi. Tua mah bangin Tedim ngam sung kikapna zong CB le CC te kipawlkhawm in ah na semkhawm uh hi a, ahi zongin CNA te lungsim pen kikhel ngei lo ding hi. Ngensa zel mah bangin ah CNA te in CC makaipi CNA te in PDA Tedim mi 20, 30 khawng a om pen amau khutnuai ah koih in Tedim khuapi ka la ding uh hi ci-in sawl hi ding ahi hiam kithei lo hi. PDA Tedim te in ah CC tawh kipawl in ah Tedim ka la ding uh hi ci-in pulakna nei masa uh a, tua zawh PDF Zoland te in Tedim 2020 kum sungin ka la ding uh hi ci-in pulakna a nei uh ahi hi. Topan Zomite lungsim cim le a pil thu a ngaihsun thei dingin Topan thupha hong pia hen la, kuaman a khuapite uh a la pakpak lo hi a, PDA Tedim tunga na a sem thunei CNA lubawkte in zong amau Hakha khuapi pen a la nuam lo uh ahi hi. A beisa Hakha khuapi ni khat nei nguk sung bekbek a kikap uh zong CNA te in phal lo uh a, tu dong ciang kikapna om kik nawn lo hi. Tua ahih manin Zomite Topan hong kem hen la, i khuapite a siat ma, i khuapite a kat tum ma in ah lungsim siangtho tak tawh thu ngen a, koi bang danin tawlan i sem ding a, koi bang danin minam i ngam i lei hungin kem ding hi hiam ci-in thu hoih tak ngaihsun in ah na a sem dingin Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. ZNP Zomi National Party panin ah MP sagih kah. A beisa kum, nungkum December 25, 28, 2025 ni-in Kawlngam bup kiteelna ah Tedim ah a dem MP, ZNP ahi MP mi sagih kah cihna thu a beisa January ni 5 ni-in ah Tayawuan in lai thawhkhiatna nei uh hi. Tua MP mi sagih a kahte pen ahih leh Amyotha Hluttaw ah mi thum, Pyine Hluttaw pan mi li, Amyotha Hluttaw pana MP thak thumte Pu Pau Lun Min Thang, Pi Cing Ngaih Mang, Pu Nang Khen Zam. Pyine a kah MP thakte Pu Pau Za Lang, Pu Thang Sian Thawng, Pu Zam Sian Dal, Pu Dal Lam Mung, hih teng ahi hi. Tawlanzi hun ahih mah bangin ah hih bangin MP thak li i neih hangin ah nga le sa kawmkal ah nasem uh ahih mangin bang danin MP te in ah na hong sem zo tam maw cih pen ngaihsut huai mahmah lai ding hi. Bek tham loin thau i thautang laka nasem uh ahih manin Topa'n kepbitsak hen la, PDF Zoland te in ahi zongin ah i mipi sapihte hi MP te a kipan nainganzi politics a semte pen Zomite a dingin ngu hi het lo ding le Zomite a dingin ngal hi het lo ding ahih manin panpih theih bangbanga i panpih zawk ding pen i tawlanzi sepna hi zaw ding hi ci-in ah ngaihsut huai hi. Tua bek tham loin party dang pan zong Pyine Hluttaw ah Zomi thum le Amyotha Hluttaw pan Zomi khat kah theih uh ahih manin lungdam huai mahmah hi. Pyine pan ahih leh USDP pan Pu DR Vung Suan Thang, USDP pan Pu Tin Ka Cin, Chin Party pan Pu Vung Lian Thang hihte ahi hi. Hih pen a khatveina kiteelna hi a, tu-in a nihveina pen January 11 zing ciangin myone 100 ah kiteelna bawl ding ci-in SAC te in ah ngenkhiatna nei hi. Tua kha sung mah in ah hih a nihveina man in ah hi leh a thumveina pen tua kha sung mah in bawl kik sawm uh ahi hi. Tua ahih manin MP thakte a kipan a khatveina hih bangin ngualzawhna hong ngah hangin ah a nihveina ciang zong lel kik leh thei dinmun ahih manin Zomite in ahi thei bangin ah panpih in Zomi party mah mekhia in Zomi ei le ei mah tha kipiak ding kilawm mahmah ding hi. NUG ngalkapte in BNRA te kap. Zani January ni 9 ni zingsang in ah NUG ngalkapte in BNRA te kap cih thu kiza hi. Hih kikap ma kal khat hun lai-in BNRA te in ah NUG ngalkapte i kap ding thei khawlin thu le la kician takin amau kap dingte kinginga kithawina thu uh thu le la kicing takin thei uh ahih manin NUG ngalkap PDA te in ah, PDF te in ah kote hong kap sawm hi ci-in thusuahna bawl uh hi. Tua thusuahna a bawl khit a sawt loin NUG ngalkap PDF lam panin ah BNRA te nawkin a kap uh ahi hi. Tua kapna munah BNRA te i khem mun nih NUG ngalkap lam panin laksakin nawk zo uh a, thau tampi tak zong laksak ci hi. Ahi zongin ah Bunaka ngenna ah ahih leh hih a thaute pen hong kipia kik ci-in ah ngenna nei hi. Bunaka makaih ahi BNRA te pen NUG te in ah bang danin ah sutsuai mawhsak hiam cih leh mipite tung panin ah siah tampipi la-in siah khon uh ahih manin tua hangin hih BNRA te i khem a kisiansuah a, a kisik ahi hi ci-in ah ngen uh a. Ahi zongin ah Bunaka makaihna nuai-a om BNRA te in ahih leh NUG ngalkap lam panin hih banga ko hong sim a hong nawk uh pen kimawk koih lo ding hi. A bei dong ciangin ah hih thu pen lettong pianna ka thuk kik ding uh hi ci-in Bunaka in ah ngenkhiatna nei hi. Bek tham loin Bunaka in ah bangci ngen lai hiam cih leh hih NUG ngalkap a kici PDF tuamtuamte pen a mun a ngam tek uh ah kiphasak mahmah in kilalsak mahmah uh a, ko pen NUG ngalkap hi ung, ko mau ngam hi, ko mau neihsa hi ci-in kiphasakin ngongtat uh a kilalsak mahmah uh hizaw hi. Ko pen tua bang dan lungsim nei lo hi ung. Ukna hoih lo, ukna buluhte simin ukna hoih lo, aana tawh nasepna deih lo in ah, hih aana tawh nasepna deih lo manin hih banga vai kihawm le hih bangin ah ngalkap a kitum ahi hi. Tua ahih manin ukna buluhte a kipan amau nungzui tawh a kibang ahi NUG ngalkapte amah ut bangbang a ngamtate pen amau hizaw hi ci-in Bunaka in ngenkhiatna nei kik hi. Hih Bunaka te i makaihna tawh BNRA te i camp pen nihte pen Bukpa le Mazukung khua a om hi a, tunai mahmah a kilamthak camp te ahi hi ci hi. AA te in Sittwe khuapi kap kipan ta. AA te in Sittwe khuapi kap kipan ta. January ni 9, zani 2026 kum in ah AA te in ah a khuapi uh kap kipan ta hi. AA Rakhine gam sunga khuapi lian pen ahi Sittwe khuapi pen tu-in kap kipan ta uh a, a beisa kal khat hun lai-in zong AA te mah in ah Kyaukphyu a om SAC te sumbawlna Sente tawh China te tawh a sumbawl khopna uh mun le ngamte, gas pipeline te susia in bom khiatin do ngei uh hi. Tu-in AA te in ah a khuapi pen uh hi Sittwe khuapi pen kap kipan ta uh a, Sittwe khuapi nawl a om SAC te i camp pen AA te in ah ngalsiam tak le ngelna kicing le ngelsiam takin ah SAC te i camp a na sim uh ahi hi. Hih camp nihte lak panin ah SAC te pen mihing 300 kim a om hi a, hih kikapna ah mi a hingin 36 bang manin a liam a bai tam mahmah in ngalvan zong ngen zawh loh a tamin ka laksak uh ci hi. Tuni-a news ngen ding hih teng ahi hi. Hih news hong etsak a, subscribe hong piaksak lawm le ngualte le comment hoih nono hong pia lawm le ngualte khempeuh tungah lungdam mahmah hi. Hih video hong etsak a, subscribe hong pia nai lote in zong subscribe pia in hong na meksak unla, share tawh zong tha hong pia in, comment te zong hong hah hun ci-in ah kong cial nuam lai hi. Cin lohna, siam lohna tampi tak om hi. Ahi zongin ah nomau deihsakna tawh hih ciang tungto ahih manin tha hong pia in ah, nomau zong a hi thei bangbangin ah news a kong neih zawh nangin themna kong pia hun. Na vekin lungdam mai-a video tu ni.